Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya ten kaw na, 2023 ning February shata 24 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra Mazup Yang mare makau kaw, February shata 24 ya jahpawt hkying 8 chyen aten hta Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam nga ai. Mazup Yang htawng kaw sin ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 76 hpung ni hpe shanhte nga ai hpyen dap wang kaw KIA hpyen hpung ni sa gap gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na mung, makau grup yin de laknak kaba ni bai nhtang gap gasat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba gap dat ai hta, Mazup Yang mare kaw laknak kaba si lahkawng wa hkrat kapaw ai lam nga ai hta, jan lahkri ja an, laknak kaba si hkyep hkra hkala hkrum ai sha n-ga, mungshaw a dum nta lahkawng mung hten hkrum mat ai re lam ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Laknak kaba si hkyep hkra hkala hkrum ai amyu shi kanu kana jan gaw, hkala la ai ningma grai sawng ai hte ya ten lawng hkang si rung kaw sisi hkam la nga ai lam sagawn chye lu ai. Mazup Yang htawng kaw sin ai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, lai wa sai ten hkan mung makau grup yin de laknak kaba hkrum mara, gap shadam ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re majaw, Mazup Yang mare, Sanghka mare hte Maden Yang mare ni hkan, wa hkrat kapaw nna mungshaw asak si sum ai lam, dum nta hten hkrum ai lam ni mung, byin hkrum lai wa sai re. Shingja Miwa laika sharin sara sara-num ni kaw nna woi awn let, Laiza lawk 5 Manau Wang shawng kaw, jawng mying jahpan hpe hkap la hpang nga sai lam, Shingja Miwa jawng 5 sara ni tsun ai. Dai jawng hta Miwa dakasu jawng na maigan jawng ma ni hpe sharin ya ai Developing Chinese sharin hpan kata na Comprehensive Course, Reading and Writing Course, Speaking Course hte Listening Course ni hpe hkum hkum sup sup sharin ya na rai nna, Miwa ga laika ni hpe ningpawt ninghpang kawn hpang nhtawm, tatut magam bungli galaw ai hta jai lang lu na matu, tang du hkra sharin hkam la mayu ai ni hpe madung sharin ya ai re. Laiza ginra gaw Miwa mungdan hte matut mahkai nga ai re majaw, mungdan lahkawng gaw ga hte laika n hkrum ai lam ni, kanawn mazum lam, matut mahkai lam ni hta dut dang nga ai lam ni grai nga ai. Dai zawn re ai mayak ni hpe tawt lai lu na matu gaw, mungdan lahkawng a ga hkawn hkrang ai masha ni law law ra ai ngu yaw shada let, hpaw sharin wa ai re lam, Shingja Miwa jawng a founder rai nga ai, Sara N-gang Zau Dan Awng tsun ai. Anhte ndai KIO up hkang ginra i, grau na gaw ndai Laiza ginra gaw, ndai Miwa mungdan hte matut mahkai nga ai re i, ngu nna ndai lahkawng maga, mungdan lahkawng na ndai asuya mi n nga, ndai mungshawa mi n nga gaw, dingyang, matut mahkai, kanawn mazum ra lam nga ai. Rai yang e she, anhte ndai mungdan lahkawng gaw ndai ga laika n hkrum ai majaw, ndai kanawn mazum lam, matut mahkai lam gaw ndai dut dang ai lam ni grai law hkra nga ai i. Dai majaw gaw anhte ndai kanawn mazum lam, dut dang ai lam ni hte ndai tawt lai lu na matu gaw, mungdan lahkawng a ga hkawn hkrang ai ndai masha ni law law ra ai ngu na ningmu ndai nga ai i. Ndai ningmu gaw ndai anhte Shingja Miwa ga laika sharin ginra hpaw sa wa na matu madung, ndai yaw shada lam i, ndai ningmu rai nga ai. Sharin ten langai hta jawng ma marai 30 hkap la sharin sa wa na hte, 1 ya shani kaw na 5 ya shani du hkra, jahpawt hkying 7 kaw na hkying 9 AM, shana daw hkying 5 kaw na hkying 7 PM, lani mi hpung lahkawng garan let sharin sa wa na rai nna, nlaw htum jawng ma marai 12 la nhtawm, laksan aten jahkrup la nna mung, sharin hkam la mai ai re. Jawng lung ladaw hpe ningpawt ninghpang madang shata mali masat da nna, HSK tatut sung lang ai sharin ladaw hpe shata mali sharin sa wa na re hte, jawng shang shabrai hpe shata mi Miwa yuan 150, shata mali na yuan 600 jaw bang let, sharin hkam la mai ai lam, HSK sanpoi htai nna, Miwa dakasu ni de Miwa ga laika hku nna mung, hpaji matut hkaja mayu ai ni hpe hkap la sharin ya na re hpe chye lu ai. Jawng hpe March shata praw 1 ya shani kaw na hpaw sharin sa wa na re hte, jawng hta Miwa gumsam mungdan Yunnan hte Beijing dakasu na BA, MA janmau lu da sai sara sara-num ni lit la sharin sa wa na re lam, shi saw labya amying tang madun da ai. Hpakan Myen lam Namyam mare kaw dap shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 12 dap ni, rim woi da ai mung masha marai lahkawng, ya aten du hkra dum nta de garai n du wa shi ai majaw, seng ai dum nta masha ni hte mare masha ni myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kaw n tsen n hten ai majaw, rim woi da ai Hpakan lam, Hkarai Run, Tada Yinawng mare na, Salang Htang Leng, asak 50 ning hte Senghpra mare na, Salang Lahtaw La Seng asak 30 ning yan a lam hte seng nna, dum nta masha ni hte mare up hkang salang ni kaw hpyen dap de na lit nga salang ni hpe dat ya na matu, alang lang sa tsun jahkrup yu yang, sa dat sai ngu na tsun ai rai tim, rim woi da hkrum ai nhtoi shi ya na wa sai rai tim, dum nta de garai n du wa shi ai nga nna ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Dum nta n du wa shi ai majaw, nta masha ni gaw gara de sa dat sai ngu ai mahtai hpe bai san yu yang, hpyen dap maga na lit nga salang ni kaw hpa tsun shaga jahpra dan ai lam n nga ai majaw, dum nta masha ni myit ru myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai February shata 14 ya shani dum nta kawn, Saingke hte Namya mare de gat mari yu wa ai shaloi, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Hpung ni gawn, shagit shawng kaw shan lahkawng hpe hkap jahkring, sawk jep nhtawm lagaw lata du adup abyen zingri da nna, hpyen dap kawng de rim woi mat ai re. Ya na zawn mara kata mung masha hpe jahte tam nna adup abyen zingri ai a ntsa, ginra mung masha ni gaw n ra sharawng ni hkap nga ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa lam hta shim lam n nga wa ai majaw mung, grai myit tsang nga ma ai re. Waimaw ginra Nawngta Law mare kaw February shata 21 ya shani, asak 4 ning re ma kaji hpe mazut roi rip sat kau ai wa hpe ya aten hta, hkyuk htawng hta rim zing da sai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Dai amu tawt lai ai wa hpe February shata 23 ya shani, lu rim la nna Waimaw balik dap hta rim zing da ai lam chye lu ai. Ma kaji hpe mazut roi rip sat ai wa, Mei Long shing n rai, Pau Hkaw shing n rai, Solin asak 35 ning gaw, roi rip sat hkrum ai ma a kawa hte rau, wut galaw ai dabang kaw, bungli rau jawm galaw ai wa re hpe chye lu ai. Ma hpe n mu ai majaw, bungli dabang masha ni hpe san ai shaloi, dai la wa shawoi na hte n bung ai nga, yawng jawm tsun ai majaw, shi hpe shaga nna san jep yu yang, wut ju dabang shingdu na hka shi de, hka shin ya na ngu woi mat wa nhtawm, mazut roi rip nna hka de dip sat kau ai re nga, mara yin la ai majaw, balik dap de ap kau sai lam mare masha langai tsun ai. Mazut roi rip sat kau hkrum ai ma kaji gaw, kawa hte shan wa hkrai nga ai rai nna, ya dai amu tawt lai ai wa hpe, Yastaji pungma 376 myinzaung 302 hte amu shawk shawn da sai lam chye lu ai.